Amazing. God's always good, huh? That we have all the family. We worship the Lord. It's wonderful, wonderful. Laengz zingh oc, laengz zingh faam mueic nyei guaav fun, baaux duqv nzung loz gorx ceng Tin-Hungh, yaac tengx jienv faam mueic hneiv nyei, tengx jienv faam mueic hneiv nyei, yaac tengx jienv mbuo yietc zungv, mbuo dorh dorn, dorh sieqv, dorh guaav fun, dorh guaav faqv, se dongh nyungc nyei mauv, dongh nyei mauv. Mbuo oix buatc nyungc nyei, nyungc zeiv hinc bun mbuo nyei gux, buatc weic zuqc mbuo nyei gux zoux duqv kuv nyungc zeiv longx haic bun mbuo. Deix hnangv naaiv mbuo zoux duqv longx nyei, gengh longx haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun faam mueic guaav fun oc, tengx jienv mbuo borqv piano, bass, baaux nzung, whatever you sing, you praise the Lord. Thank you, the Faam Fu's grandkid, the children, the son, the daughter, and son-in-law, daughter-in-law, and the grandkid, great-grandkid, sing, praise the Lord. It's wonderful. God bless to you all, right? So now it's time to we thank you, and we see the Faam Fu's family, they're coming right now. We want to welcome Faam Mueic, a'hneiv nyei duqv buatc meih nyei hmuangv doic, caux meih juangc die juangc maa daaih yiem hmuangv doic, jaa buatc baeng jienv douc bieqc. Hnangv naaiv yie oix zipv taux Faam Fuqv nyei hmuangv doic, jang mbuo cuotv bieqc daaih yietc zungv oc. Faam Fuqv nyei hmuangv doic, deix tov sotv sin ninh mbuo hneiv zipv meih mbuo oc. Faam Mueic, mbuo caux jienv sou maah, okay? Sou jiez sin maah, maah. Yienc youz. Meih aeqv, daaih jienv, come on. You know, this, they coming from Sam, the mom and dad, all right? So, welcome. A'hneiv nyei, a'hneiv zipv taux mbuo yietc zungv, yaac buatc taux mbuo Faam Mueic nyei hmuangv doic duqv daaih caux jienv juangc jienv mbuo yiem naaiv ceng Tin-Hungh. Ih zanc norm ziangh hoc hnamv daaih mbuo yaac a'hneiv nyei, a'hneiv nyei, hiuv duqv gorngv taux Tin-Hungh longc mbuo zoux nyei gong, mbuo gunv longc hnyouv nyei zoux Tin-Hungh gong, zoux Tin-Hungh gong ceix fuqv mbuo. Liuz hnangv naaiv nor mbuo ih zanc norm ziangh hoc mbuo se gorngv mbuo haiz maiv oix gorngv taux naaiv, mv baac zuqc gorngv liuz, I don't want to say, but I have to say, right? One thing, if you have phone, turn your phone to silent. Fai wuov bungx meih phone, dingh mv zeiz bungx daaih lorqc, bungx mingh dongz wuov hnangv. Fai dorh zuqc mbuo hmuangv doic mbuo mv haiz. Ih zanc naaiv ziangh hoc mbuo gauh longx jiex mbuo muangx Tin-Hungh nyei doz. From now on, we want to hear God's word, right? So we want to be, so be, oix zuqc sekv jienv nyungc quietly, right? So ih zanc naaiv ziangh hoc mbuo a'hneiv nyei oix zipv mbuo nyei, weic zuqc yie mbuo nyei, we would like to welcome Doctor Swan, but we always, we see him so very often. We just meet him last week, right? So welcome Doctor Swan and Pastor Ethan. Fai, i fai fin-saeng oc, we welcome you, right? Meih tengx zuqc faan waac oc, yie mbuo mv haih gorngv mienh waac, mv haih gorngv janx waac oc. We need to translate, right? I fai come up here, right? Thank you. Yeah. Se mv dauh fin-saeng naaiv mbuo maaih deix hiuv, mbuo maiv hiuv. Yie mbuox se Doctor Swan. Se mbuo Friendship jiu-baang naaiv nyei pastor fai, se ninh, yie mbuo mingh hoqc jienv mingh daaih, ninh njaaux Ging-Sou duqv 40 hnyangx. So last week we've been to the Thai Lao school, yie Ging-Sou horpc wuov alumni 40 year. So we see happy to see all the students graduate some master degree. You know what? We welcome, I would like to welcome some master degree. Ken Cho and Fabi, stand up, please. Ken, so you sit down. Welcome, please. So, master degree. So we have future, right? Friendship Baptist Church. So we thank you. So now the time we pass to Pastor Sawang and Pastor Yifei. Where you go? Oh, here you go. Okay. Thank you. Thank you. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo yietc zungv duqv taux daaih juangc ceng. Dr. Swan, you are Thank you so much for inviting me to be part of your celebration. Laengz zingh camv gorx bun yie maaih buonc bieqc daaih caux jienv duqv hoc taux meih mbuo nyei yienh zong. And my friendship and relationship with the Mien people, the Mien church have lasted more than 40 years now. Yie nyei lorh gaeng doic, yie nyei bungx youh doic duqv caux meih mbuo Iu-Mienh duqv buangv naaiv 40 lengh hnyangx aqv. When God called me about 45 years ago, Dongh wuov zanc Tin-Hungh duqv heuc taux yie 45 nyei hnyangx daauh jiex daaih wuov, I just know that God want me to minister to Thai or Lao people. Yie mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh kungx oix yie douc Tin-Hungh nyei kuv fienx, zoux Tin-Hungh gong yiem Laauv Guoqv fai Taiv Guoqv fai dongh deix Janx nyei nza'hmien hnangv. But I didn't know that there is also the calling to minister to Mien people, Hmong people, Cambodian, Burmese, and many other nations too. Yie zungv mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh heuc taux yie tengx taux mbuo Iu-Mienh, Taiv, Laauv, Cambodian, Janx-Baeqc Miuh caux ziex fingx orqc, wuov nyei Janx, yie zungv mv hiuv duqv taux naaic. And Mien people become the biggest group that I work with for the last 40 years. Mv baac mbuo Iu-Mienh se dongh ninh duqv tengx taux gauh camv jiex nyei mienh, se dongh ninh tengx taux mbuo Iu-Mienh. We start with the School of Theology with Golden Gate Seminary. My first two students is Frank Yin and Yao Qian. Dongh yie nyei i norm, dongh yie nyei horngc fai njaaux taux nyei benx Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv heuc theology orqc, nduov Fin-Saeng, nduov Fu'nyaanh caux nduov Frank Yin and the other one? Yao Qian. Yao Jiem, Yao Jiem zeiz orqc, Yao Jiem tov zuiz oc. Nduov i dauh jiez gorn oc. And later on, I was invited to teach in a Mien family. Liuz nqa'haav, Yang Zhongyin invite me to teach Bible study with some of the young people there. I think, Mei Siou, you are one of my students there in that group too. That 40 years ago something. Mv baac nduov nqa'haav nangc lauh nduov mbuo mbuox taux yie njaaux taux nduov mbuo mienh lunx hnyangx-jeiv ga'aiv wuov deix orqc, hnangv naaiv nduov Mei Siou mbuo wuov deix nduov ziangh hoc nyei ziangh hoc. And thank you for adopting me to be part of your family. Yaac laengz zingh mbuo duqv zuoqc yie nzuonx daaih fai horpc yie nzuonx daaih benx mbuo nyei hmuangv doic. So I thank God for the long relationship that we have. Yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih benx cien nyei gengh duqv lauh. So let me pray with you first before I share the words of God. Bun yie caux jienv meih mbuo daux gaux ndaangc liuz mbuo juangc jienv muangx Tin-Hungh waac. Dear God, we thank you for today. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh ih hnoi. We come to celebrate the birthday of my sister. Yie mbuo daaih gapv zunv daaih houc taux yie mbuo nyei muoz-doic naaiv sieqv nyei nduov wuov ninh nyei zuqc seix hnoi fai seix nyiemc. Fam show that she lived a long life. Faam Muoc ninh se duqv ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv aqv. With all the blessing from you. Yaac tov Zaangc Diex ceix fuqv nyei camv-camv bun ninh njiec taux bun ninh. I pray that you will continue blessing her. Yie daux gaux tov Tin-Hungh zanc-zanc ceix fuqv bun ninh camv jienv mingh wuov douc. And make her life a blessing to everyone. Yaac bun ninh nyei ziangh maengc haih ceix fuqv bun dauh dauh fai bun dauh dauh duqv longx. We come to worship you. Yie mbuo daaih taux buoqc zaangc meih. And to thank you for everything. Yaac laengz zingh weic nyungc-nyungc. In Jesus' name I pray. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox yie daux gaux. Amen. Aamen. Well, okay, invite me to share with you the words of God. So hnangv nor mbuo oix yie caux jienv meih mbuo taan deix Tin-Hungh nyei waac bun taux mbuo oc. And it's also about his mother too. Mv baac se yaac aengx taux weic taux wuov ninh nyei maa fih hnangv nyei. I know a little bit about her. Yie hiuv duqv diqv dien wuov Faam Muoc nyei maengc nyei. She is the mother, Ninh se yietc zoux yietc dauh aa maa, grandma, zoux yietc dauh gux, great grandma, yaac zoux yietc dauh gux taaix, and great great grandma. Gorngv zuqc mbuo mienh waac gux ngaeqv oc. Taux ngaeqv, ngaeqv naaic gux. And she just 8 years older than me. Ninh za'jangv hnangv mbuo gorngv nor, wuov 8 hnyangx gauh gox deix yie hnangv. She 80, I'm 72. That's 10. I'm 72. Oh, you are 72? I thought you were 72 years younger. Zeiz nyei oc, nduov wuov ninh. So she just 8 years older than me. Zeiz nyei, ninh se nduov wuov hietc hnyangx gauh hlang diqv dien yie hnangv. I just became a grandpa. Yie mv baac coqv benx ong hnangv oc, duqv 72 hnyangx aqv. I still have a lot to catch up. Yie corc maaih nduov wuov zuqc maaih camv nyei nduov wuov zunc jienv ninh mingh. Well, my sermon today is about a woman of God. Yie ih hnoi zunh nyei doz se oix gorngv taux, se gorngv taux benx yietc dauh Tin-Hungh hnamv nyei m'sieqv dorn. It's from Proverbs 31, verse 10 to 31. Se gorngv taux Ging-Sou se yiem naaiv Cong-Mengh Waac, yiem wuov 31 zaang yiem da'ziepc yiemc. And I want you to look at her, how her life matched what the words of God talk about a woman of God. Yie oix mbuo juangc jienv mangc mv borqv Ging-Sou beiv taux mv dauh m'sieqv dorn faam mueic nyei maengc naaiv maaih haaix norm dorngx hnangv mbuo gorngv nor horpc puix duqv deix Ging-Sou. And I believe that a lot of your mother, grandma, great-grandma, or you yourself match the words of God, that you are one of the women of God too. Yie hnamv jienv gorngv meih mbuo zoux yietc dauh m'sieqv dorn, zoux aa maa, zoux gux, gux taaix gux ngaeqv oc, mbuo yietc dauh m'sieqv dorn, mbuo yaac maaih buonc meih mbuo nyei maengc puix duqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. When you listen to the words of God, think about it. It's about you. Mbuo haaix zanc jangx taux Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo jangx taux mbuo ganh. And you have done a lot for God. Meih mbuo yaac duqv zoux gong weic Tin-Hungh gengh camv haic nyei. You have done a lot for your family already. Meih yaac duqv tengx meih nyei hmuangv doic camv gau jiex daaih. And God will honor you. Yaac Tin-Hungh yaac nduov wuov zieqv duqv meih nyei. A lot of time we don't mention a lot about women. Gauh camv se oix gorngv taux se mbuo m'sieqv dorn aqv. But you know that without women, the church cannot go on. Yaac gorngv se weic zuqc mbuo yiem naaiv jiu-baang fai leiz-baaix dorngh naaiv, mv se gorngv maiv m'sieqv dorn nor, jiu-baang gengh zoux mv mingh. And without women, a lot of family cannot function anymore. Yaac mv maaih m'sieqv dorn nor, yiem mbuo nyei hmuangv zong fai biauv zong gu'nyuoz zungv zoux mv mingh fai mv haih benx mienh nyei jauv. A lot of time, women sacrifice quietly alone for the family. Gauh camv jiex yaac zeiz nyei oc, maaih ziangh hoc nziex nzingx nyei m'sieqv dorn naaic ninh mbuo ganh ziec ninh mbuo nyei maengc weic ninh mbuo hmuangv doic. In this passage, talk about woman spend her body. Yiem mv borqv Ging-Sou naaiv oc, se gorngv taux m'sieqv dorn ninh ganh ziec ninh ganh nyei maengc weic bun Tin-Hungh. Her head. Yaac weic ninh nyei m'nqorngv. Her heart. Yaac weic ninh nyei mba'nziu. Her mind. Caux ninh nyei nqorngv-famv hnamv nyei jauv. And her spirit. Yaac caux jienv ninh lingh wuonh nyei jauv. For her family. Weic ninh hmuangv doic. And for God. Yaac weic Tin-Hungh. So look at how she sacrificed her body for her family and for God. Nyungc mbuo mangc gaax oc, ninh hnangv nor zorqv ninh buonv-sin daaih ziec bun Tin-Hungh longx. In the passage, the Bible says the woman get up before anyone in her family. Yiem Ging-Sou gorngv jienv gorngv oc, m'sieqv dorn se jiez sin ndaangc jiex dauh dauh yiem ninh hmuangv doic wuov dauh. A lot of time, mom is the first to get up and the last to go to bed. Gauh camv se zoux maa nyei mienh da'yietv dauh jiez sin ndaangc, weic nqa'haav laai wuov dauh buix njiec. You can remember your mother. Mbuo ganh jangx duqv mbuo nyei maa nyei fai? Or you yourself. Fai mbuo ganh hnangv naaic nyei? You always the first one who have to get up, to cook, to clean, to prepare everything for your family. Mbuo ganh dongh wuov da'yietv dauh m'sieqv dorn zuqc jiez sin daaih mbenc lorz nyanc lorz hopv nyei yietc zungv mbenc ziangx bun mingh hmuangv doic. And a lot of time, not because people make you, but you want to. Se mv zeiz gorngv mienh aapv mbuo oc, mv baac mbuo ganh haiz oix zuqc. God put in your life that this is my family, I will do it for them. Tin-Hungh bun naaiv yiem jienv mbuo mba'nziu hiuv duqv gorngv naaiv yie ganh oix zoux weic nyei hmuangv doic. Woman of God will sacrifice her body for her family. Benx Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn, nzieqc nzingx m'sieqv dorn fai ziepc zuoqv nyei m'sieqv dorn, ninh mbuo ganh oix zorqv ninh mbuo nyei maengc daaih ziec bun Tin-Hungh. Some people ask me, where women in the Bible? Yiem Ging-Sou maaih mienh taux mienh naaic gaax gorngv, yiem haaix norm dorngx oc, Ging-Sou gorngv taux m'sieqv dorn? I say, she hiding everywhere in the Bible. Yie gorngv mbuox mienh gorngv, o, mv dauh m'sieqv dorn naaiv bingx jienv norm-norm dorngx yiem naaiv nqa'haav nqaang Ging-Sou nyei. You know that Jesus team have a lot of women disciples. Mbuo hiuv duqv gorngv oc, Yesu nyei ziangh hoc se maaih zuqc m'sieqv dorn camv haic nyei daaih benx hnangv mbuo gorngv nor sai-gorx nyei jauv. Wherever Jesus and his disciples go, the women follow them. Dongh wuov haaix zanc Yesu nyei sai-gorx gan jienv Yesu, m'jangc dorn gan jienv Yesu mingh wuov, yaac maaih m'sieqv dorn camv haic nyei gan jienv mingh. They cook, they clean, they prepare everything for the whole team. Ninh mbuo mingh zouv hnaangx, zouv mbenc hopv ziex nyungc, buatc naaiv yietc zungv benx gan jienv Yesu nyei guanh mingh wuov. The Bible mentioned about them sometime. Weic Ging-Sou maaih deix gorngv taux ninh mbuo aa baav hnangv oc, mv zanc zanc gorngv. And without them, how the disciple, how the team going to survive? Hnangv gorngv mv maaih deix sieqv dorn nor, Yesu nyei sai-gorx mbuo yietc guanh naaiv, ninh mbuo hnangv haaix nor zuqc duqv mingh? They cook, they clean, they prepare everything for the whole team all the time. Ninh mbuo haaix zanc yaac zouv, yaac haaix zanc mbenc, yaac haaix zanc yaac zuqc nzaaux weic ninh mbuo nyei guanh. And a lot of time they use their own money to buy, prepare all the food for everyone. Maaih deix ziangh hoc ninh mbuo ganh zorqv ninh mbuo nyei zinh zoih daaih oix zuqc mingh maaiz daaih mbenc daaih bun wuov deix. And you know that I believe in all churches, without women, we cannot survive. Hnangv yie sienx hnyouv, yie nyei hnyouv nor gorngv yiem naaiv leiz-baaix dorngh fai jiu-baang naaiv, hnangv gorngv maiv maaih sieqv dorn nor, mbuo zoux mv mingh. I believe that from the mother and one of the lady of church, she helped a lot. Without all the lady, how the church going to function? Hnangv yie bieqc hnyouv nor, faam wuoc se yietc dauh m'sieqv dorn, dongh wuov maaih hnyouv yiem naaiv leiz-baaix dorngh fai jiu-baang doic tengx jienv yiem naaiv jiu-baang maaih ziex diuc nyei, dongh ninh maaih hnyouv tengx jienv nyei wuov deix zoux wuov. The woman of God always there. Mbuo hnangv mbuo gorngv nor, yiem naaiv zungv maaih Tin-Hungh yiem jienv ninh hnyouv nyei mienh. You sacrifice without no anybody know what you have done for God. Meih ganh zorqv meih ganh fungx bun Tin-Hungh, mienh ga'hlen mienh zungv maiv hiuv duqv meih hnangv naaic zoux. But today I will tell you that God know everything what you have done for God. Mv baac yie mbuox meih ih hnoi gorngv dongh meih zoux jiex nyei nyungc-nyungc Tin-Hungh yaac hiuv nyei. Be happy and keep doing what you're doing. Njien-youh baengh orn nyei oc, dongh meih zoux nyei aengx zoux jaa jienv mingh. So beside her body that sacrifice to serve, Cuotv liuz ninh nyei buonv-sin dorh daaih ziec bun Tin-Hungh naaiv. In the passage talk about her head. Ging-Sou yaac gorngv taux ninh nyei m'nqorngv. She plan for the future. Ninh hnangv zanc yaac mbenc jienv weic hoqc hingv nyei sic. She think that next week, next month, or next year, Ninh hnangv zanc hnamv jienv gorngv dieh norm leiz-baaix, dieh hlaax nyieqc fai dieh hnyangx nyei eix leiz. What good for her family? Maaih haaix nyungc gauh longx jiex daaih bun ninh hmuangv doic? What good for the work of God? Mangc gaax gauh longx jiex horpc Tin-Hungh hnyouv se dongh haaix nyungc? A lot of time, a lot of people don't think about anything. Maaih camv nyei oc, maaih deix mienh camv nyei, ninh mbuo yaac hnamv nor hnamv. But a lot of women of God plan for the future. Mv baac haaix gorngv hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo mbenc jienv taux hoqc hingv nyei jauv. The Bible say that she think about next month, next season, next year, she store enough food for her family or not. Ninh mbuo ganh nyei hnyouv, ninh mbuo jangx jienv gorngv dieh norm leiz-baaix, dieh hlaax nyieqc, dieh norm cun gueix nyei zorqv fai dieh hnyangx, mangc gaax maaih lai-hnaangx gaux nyanc fai mv gaux. She think about her children, where, what future will happen to them. Ninh zungv hnamv taux gorngv bun ninh fu'jueiv, dongh ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo maaih haaix nyungc wuov, ninh mbuo gong zoux fai ninh mbuo maengc hnangv nor ziangh. And she also think about the future of the church too. Ninh yaac daaih hnamv ziangx gorngv yiem leiz-baaix dorngh fai jiu-baang naaiv hoqc hingv nyei ziangh hoc lauh deix oix duqv hnangv haaix nor. What good for the kingdom of God? Mangc gaax haaix nyungc gauh longx jiex bun Tin-Guoqv taux naaiv baamh gen. What good for the church to be part of the kingdom of God? Hnangv mbuo gorngv nor, jangx taux gorngv yiem naaiv jiu-baang hnangv haaix nor zoux weic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. So listen to your mother. Hnangv nor mbuo oix zuqc jangx jienv muangx mbuo nyei aa maa oc. Listen to your lady, your wife. Mbuo jangx jienv muangx mbuo nyei sieqv dorn caux mbuo nyei auv. They plan, they think about the church too. Ninh mbuo yaac jangx jienv mbenc jienv hnyouv weic taux jiu-baang. Let them be part of your church. Bun ninh mbuo bieqc daaih maaih buonc gong yiem naaiv leiz-baaix dorngh fai jiu-baang. So she think about not just herself, but everyone around her. Ninh se mv zeiz weic douh ganh fai jangx taux ninh ganh zuqc mienh buonc, mv baac yietc zungv yiem ninh sin-hlen nyei mienh fih hnangv. Well, some people say that women think too much. Maaih mienh camv gorngv m'sieqv dorn hnamv camv haic. So I want you to look at different. Planning and worry are not the same thing. Hnangv nor yie bun meih zieqv taux duqv gorngv oc, mbuo mbenc nyei za'eix oc, caux wuov mbuo planning and worry, worry maaih guaax hnyouv nyei jauv se mv fih hnangv. The Bible teaches us to plan for the future. Ging-Sou njaaux taux gorngv mbenc daaih weic hoqc hingv fai dieh hnoi. But the Bible says that don't worry about the future. Mv baac Ging-Sou gorngv heuc meih mv duqv guaax hnyouv taux hoqc hingv nyei jauv fai njang hnoi. They are not the same thing. Ninh mbuo se i diuc jauv ganh nyungc nyei oc, mv fih hnangv. Planning means that you look at the future with hope. Hnangv nor mbuo mbenc daaih gorngv weic hoqc hingv nyei jauv se weic mbuo mbenc ziangx gorngv maaih lamh hnamv nyei dorngx haih duqv. You trust God that God will guide you step by step. Meih sienx kaux Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh dorh meih zueih yietv zueih mbiec nyei lamz jienv mingh. But to worry is means something that you think and you dream that thing that will never happen, but you cannot stop thinking about it? Haaix nyungc ga'naaiv dongh wuov guaax hnyouv taux bun mbuo jangx taux nyei jauv se bun mbuo maaih lamh hnamv taux gorngv haih maaih benx nyei, haih cuotv nyei sic, haih benx daaih cuotv daaih bun mbuo maiv haih tengx mbuo nyei jauv mbuo, mv baac mbuo ganh haiz maiv haih dingh naaiv nyungc hnamv. Instead of trusting God, you take the whole thing into yourself. Nyungc hnamv naaic mbuo mv zeiz dorh daaih gorngv wuov mbuo sienx kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, mv baac mbuo ganh zipv daaih ei mbuo ganh zoux. And that is worry. Hnangv naaic nor, mbuo maaih dorngx guaax hnyouv. So don't worry. Trust in God. Do your planning, but trust in God. Hnangv nor oc, se wuov jangx jienv oc, tengx duqv mbuo nyei se hnangv mbuo gorngv nor, mv duqv guaax hnyouv nyei jauv, mv baac mbenc daaih aengx sienx kaux Tin-Hungh dorh mbuo. So after planning, go to sleep. Hnangv nor mbuo mbenc ziangx nor, mbuo yaac haih bueix duqv njormh. And don't think about it again. Hnangv nor mv duqv jangx taux. God will take care of you. Tin-Hungh ganh aengx tengx meih liuc leiz goux meih. You only do your part the best you can. Meih zoux meih nyei se longc nzengc hnyouv zoux meih nyei buonc. Now we talk about women. Mv nzunc naaiv gorngv taux m'sieqv dorn nyei maengc. We talk about her physical body, we talk about her head, now we talk about her heart. Mbuo gorngv taux ninh nyei sin, gorngv taux ninh nqorngv-famv, gorngv taux hnyouv, mbuo gorngv taux ninh mba'nziu. The Bible talk about woman of God, she have a heart to think about other people. Mbuo Ging-Sou gorngv taux m'sieqv dorn nyei mba'nziu se gorngv taux weic zuqc ninh maaih mba'nziu weic ganh dauh mienh fai ganh laanh mienh. She have concern about other people well-being. Ninh maaih hnyouv guaax taux ganh dauh qiemx zuqc nyei jauv. And this is a good part that God put in the woman of God. Naaiv se yietc diuc longx haic nyei Tin-Hungh bun daaih hietv jienv m'sieqv dorn nyei mba'nziu gorn. We don't just think about our own family. Mbuo mv zeiz kungx hnamv hnyouv fai guaax daaih hnyouv weic mbuo ganh nyei hmuangv doic hnangv. We think about other people. Mv baac ninh mbuo yaac jangx taux ga'hlen nyei mienh cuotv ninh mbuo hmuangv doic deix. And this is a good thing that if God put in a lot of women of God in their heart. Naaiv se longx haic nyei Tin-Hungh bun daaih njiec taux dauh dauh m'sieqv dorn yiem ninh mbuo nyei hnyouv weic bun ninh mbuo maaih hnyouv guaax taux fai jangx taux ganh deix mienh fai ganh laanh mienh. A lot of people is suffering. Maaih mienh camv haic nyei gengh maaih baengc kouv haic. A lot of people need help. Maaih mienh camv haic nyei wuov qiemx zuqc tengx. And the women of God think about it. Dongh Tin-Hungh hnamv nyei m'sieqv dorn, hnamv Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn naaic, ninh mbuo yaac guaax taux hnyouv. She will share what she has. Ninh aengx zorqv ninh maaih nyei buonc aengx haih tengx taux wuov deix. She don't think that wait until I'm rich enough to help people. Ninh mv jangx taux gorngv, ov, zuqc duqv taux yie maaih gaux, yie se daaih tengx, se daaih zorqv daaih tengx ninh mbuo. Ninh mv zeiz hnangv nor jangx. But she will start doing what she has. Mv baac ninh zorqv dongh ih zanc ninh maaih jienv nyei, ziouc jiez gorn bun dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei wuov deix. I think this way, some people think that wait until I'm rich enough. Maaih mienh haih jangx taux gorngv oc, mbuo gorngv nor, ninh zungv jangx taux gorngv ninh zungv haih maaih gaux fai mv gaux. That day will never come. Weic zuqc gorngv haih maaih gaux nyei hnoi naaic maiv guaih haih daaih aqv. To share, to help, it start today. Dongh wuov mbuo haih bun, haih zorqv daaih bun nyei oc, bun nqoi nyei, jiez gorn se ih hnoi. Whatever you have. Dongh ih hnoi mv gunv meih maaih nyei haaix nyungc, dongh meih haih bun wuov. And women of God will have that heart that I will share what I have. Dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh nyei hnyouv oc, dongh ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo ziouc zorqv daaih bun ganh dauh caux jienv juangc longx. I will help what I can. Dongh yie haih tengx nyei, yie dorh mingh tengx ganh dauh. And sometimes women of God need to suffer some. Dongh wuov hnamv Tin-Hungh nyei mienh maaih ziangh hoc naaic ninh mbuo gengh kouv nyei oc. Sometimes you need to sacrifice some. Maaih ziangh hoc ninh mbuo yaac zorqv ninh mbuo ganh gengh ziec bun Tin-Hungh nyei. I believe that Farm will face the same situation. Sometimes she have to go hungry to feed her family. Yie hiuv duqv Farm muonc daaih hnangv nor, maaih ziangh hoc ninh ganh zungv duqv haaix nyanc beuv hnyouv jienv sie weic ninh hmuangv doic fai weic ganh dauh. I believe that all mom will face some situation that I will not eat what I want to eat, so my family can have that. Yie hiuv duqv gorngv ziex dauh m'sieqv dorn oc, ninh mbuo ganh laengz hnangv mbuo gorngv nor, laengz hnyouv sie diev jienv, mv baac weic bun ganh dauh duqv nyanc beuv. And the woman of God will have that heart. Hnamv Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn naaic, ninh mbuo maaih nyungc mba'nziu. I want the one I love to have the best. Yie oix bun dongh wuov dongh yie hnamv wuov dauh duqv gauh longx jiex. Even I cannot have it. Mv gunv yie zungv mv duqv mv baac. So that's the love in that heart that God put in all the women. So dongh naaiv nyungc Tin-Hungh hnamv nyei bun taux dauh m'sieqv dorn yiem ninh mba'nziu wuov. It's beyond human being. Hnangv mbuo gorngv naaiv se mbuo baamh mienh zungv hnamv zaaic nyei jauv, dongh ninh nyei hnamv. That can love other people more than yourself. Dongh wuov haih hnamv taux gamh laanh mienh gauh camv jiex hnamv mbuo ganh. So we thank God that we have all those women in our church. Hnangv nor mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh dongh yietc zungv wuov deix m'sieqv dorn yiem naaiv leiz-baaix dorngh fai jiu-baang. We thank God for our mother. Mbuo laengz zingh weic mbuo nyei maa. We thank God for our wife that have that heart. Yie mbuo yaac laengz zingh wuov mbuo nyei auv maaih naaiv nyungc hnyouv. We thank God for our grandmother. Yaac mbuo yaac laengz zingh weic mbuo nyei gux. I know that Pham is a widow for a long time. Yie duqv Faam muoc se benx hnangv mbuo gorngv nor wuov m'jangc dorn mv yiem naaiv lauh aqv. Seven children. Maaih siec dauh fu'jueiv. I believe she have to sacrifice a lot. Yie hiuv duqv gorngv ninh hnangv zanc yaac zuqc hnangv mbuo gorngv guaax hnyouv yaac wuov weic ninh fu'jueiv bun gauh longx. To feed all her children. Bun wuov deix duqv nyanc beuv. To keep them alive. Yaac bun ninh mbuo haih maaih ziangh maengc ziangh duqv sienx. And to have a good future. Yaac bun ninh mbuo yiem houx hingv haih duqv maengc longx. I thank God that finally, well, I should say, God found her, she found God. Hnangv yie gorngv, gorngv oc, laengz zingh Tin-Hungh, wuov ninh lorz duqv lorz buatc Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac duqv lorz buatc ninh. And then the connection start. Bun ninh mbuo hnangv gorngv yiem Tin-Hungh, bun ninh caux Tin-Hungh yaac jiez gorn maaih cien gapv jienv. I believe that a lot of people still looking for God. Yie sienx gorngv maaih mienh camv haic nyei corc lorz Tin-Hungh. And the love of God will found them one day. Yie hiuv duqv gorngv maaih hnoi Tin-Hungh nyei hnamv aengx haih njiec taux ninh mbuo, lorz buatc ninh mbuo. I believe that among us, a lot of good women still looking for God. Yie sienx gorngv maaih camv haic nyei sieqv dorn zanc-zanc lorz jienv Tin-Hungh nyei. And they will find out why, how can they have that life? Because God already called them, prepared them for this purpose. Ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haih heuc taux ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih diuc hnyouv dorh daaih aengx haih fu-sux ganh laanh mienh. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh hnangv nor bun ninh mbuo maaih nyungc hnyouv, ninh mbuo mv baac jangx taux. Now I want you to look at, beside body, head, heart, now woman, mind. Hnangv mbuo gorngv nor oc, bun mbuo duqv mangc taux m'sieqv dorn nyei maengc, m'nqorngv, sin, hnyouv. In their mind, what is woman of God think? Bun mbuo hnamv taux gorngv oc, yiem ninh mbuo nyei m'nqorngv-famv naaic, ninh mbuo m'sieqv dorn naaic hnangv nor, wuov hnamv taux. They can think about so many things. Ninh mbuo haih corng taux ziex nyungc nyei jauv. Mind can plan. Yie gorngv, hnangv mbuo gorngv nor, yie haih jiez gorn mbenc. Mind can feel. Yie m'nqorngv-famv yie yaac haih muangx duqv hiuv haih haiz. Mind can learn. Yie nyei m'nqorngv-famv haih jangx taux gorngv maaih lamh hnamv. So a lot of good things can start in your mind. Maaih ziex nyungc nyei oc, bun mbuo hnamv taux yiem mbuo nyei hnyouv. It's a little bit when we talk about heart, this is mind of God. Hnangv mbuo gorngv ga'nor oc, a'duqv deix gorngv nyei, gorngv taux mbuo nyei hnyouv yiem mba'nziu, yaac benx mbuo nyei hnyouv hnamv jangx nyei jauv. Women of God will have the mind of God. Mbuo hiuv duqv gorngv m'sieqv dorn hnamv Tin-Hungh nyei mienh aah, ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnyouv. The goal that God have for her. Yaac dongh Tin-Hungh bun ziangx ninh mbuo m'sieqv dorn maaih nyei wuov mouz deic bun ninh mbuo haih duqv. For her children. Bun ninh nyei fu'jueiv yaac fih hnangv. And grandchildren. Yaac bun ninh nyei guaav-fun yaac fih hnangv. God put in her heart, in her mind, that is the best for her whole family. Tin-Hungh dox m'deix nyungc hnyouv daaih bun yiem ninh nyei maa nyei hnyouv gu'nyuoz caux yiem ninh nyei m'nqorngv-famv zaah wuov corngh nyei jauv haih jiex taux bun ninh fu'jueiv caux guaav-fun. You might never believe that a lot of great preacher or pastor start with their mother. Ih hnamv daaih mbuo zungv mv guaih sienx taux gorngv oc, ninh mbuo zunh doz nyei mienh fai douc Tin-Hungh kuv fienx nyei mienh jiez gorn gorngv taux ninh mbuo nyei maa fai yiem ninh mbuo nyei maa jiez gorn daaih. In the Bible, when Paul talk about Timothy, Yiem Ging-Sou, siang Ging-Sou, Baulo gorngv taux Ti^mo^tai. Paul talk about Timothy's grandmother and mother. Baulo gorngv taux naaiv Ti^mo^tai nyei maa caux Ti^mo^tai nyei gux. Paul say that every good thing about Timothy start with grandmother and mother. Baulo gorngv taux nyungc-nyungc Ti^mo^tai duqv longx nyei fai benx longx nyei jauv se jiez gorn yiem ninh nyei maa caux yiem ninh nyei gux. Because Timothy's grandmother loved God so much. Weic zuqc hiuv duqv gorngv Ti^mo^tai nyei gux za'gengh hnamv haic Tin-Hungh. And continue on Timothy's mother. Yaac aengx jiez gorn aengx jiex taux wuov Ti^mo^tai nyei maa. And that lay a good foundation on Timothy himself. Hnangv nor cingx daaih duqv liepc jiez gorn ndoqv wuonv nyei bun Ti^mo^tai. Because start with grandma, mother to Timothy. Mbuo gorngv naaiv jiez gorn yiem Ti^mo^tai nyei gux njiec taux ninh maa, ninh njiec taux Ti^mo^tai ganh. Without that decision from grandma to mother, it won't come to Timothy. Se gorngv yiem zeiz Ti^mo^tai nyei gux jiez gorn liepc gorn-ndoqv nor, maiv haih njiec taux ninh nyei maa yaac maiv haih njiec taux Ti^mo^tai. You look at the good foundation start three go on three generations. Hnangv mbuo mangc gaax jiez gorn gorn-ndoqv nor naaiv, buo, hnangv mbuo gorngv nor, buo doic mienh oc, gux, maa caux ninh nyei dorn. So it's not by accident. Naaiv se mv zeiz gorngv la'guaih caux bouc cuotv daaih. All the women of God, God have called you, select you for a Yietc zungv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mienh m'sieqv dorn, meih mbuo duqv Tin-Hungh heuc daaih ginv cuotv daaih. You have a plan for your children and grandchildren, great-grandchildren. Meih yaac maaih buonc mbenc jienv gorngv oix duqv bun meih fu'jueiv, gu'nguaaz-fun, gu'nguaaz-faqv duqv oix haaix longc meih nyei hnyouv maah. You can pray for them, you can teach them, you can lay a good foundation. Meih yaac haih tengx ninh mbuo daux gaux, haih tengx ninh mbuo mbenc, meih yaac haih liepc duqv gorn-ndoqv, sienx fim nyei gorn-ndoqv tengx duqv mbuo nyei fu'jueiv gu'nguaaz-fun. And the future of the church, of your legacy, your family start with you. Caux nyungc-nyungc yiem naaiv jiu-baang nyei jauv lo haaix, caux mienh hmuangv doic oc, bun mbuo maaih zingh hoz nyei jauv lo haaix, yietc zungv longx bun mienh hmuangv doic. Because you are the woman of God. Weic zuqc meih mbuo maaih Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei hnyouv nyei m'sieqv dorn. God called you with a purpose. Tin-Hungh yaac heuc mbuo, ginv mbuo benx m'sieqv dorn se maaih mouz deic tengx. Don't say that I cannot do anything. Tin-Hungh gorngv, maiv zeiz naaic, maiv mbuo naaic, yie ganh maiv zuqc cuotv haaix nyungc. The most important thing that Timothy grandma and mom do is they pray for Timothy. Dongh naaiv Ti^mo^tai nyei gux caux Ti^mo^tai nyei maa, ninh mbuo haih zoux nyei jauv se ninh mbuo tengx Ti^mo^tai daux gaux. And they teach Timothy. Ninh mbuo yaac njaaux naaiv Ti^mo^tai. And that is the long legacy of many years of what they have done on Timothy. Naaiv se bun taux Ti^mo^tai gorngv dongh ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo sienx nyei ziangh hoc ndongc haaix lauh aeqv, ninh mbuo dorh daaih njaaux taux Ti^mo^tai, bun Ti^mo^tai haih maaih hnyouv jiez gorn hnamv Tin-Hungh. Without them, we won't have Timothy. Hnangv nor gorngv nor, hnangv gorngv maiv maaih ninh nyei gux, maiv maaih ninh maa nor, mbuo zungv maiv maaih Ti^mo^tai daaih gorngv taux. All these women of God have done so much. Weic zuqc mv deix m'sieqv dorn naaiv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh daaih ninh mbuo duqv zoux gong camv gorqv. But a lot of people don't know them. Mv baac maaih mienh camv haic nyei zungv maiv hiuv duqv deix m'sieqv dorn. But that's not important. Mv baac naaic se mv longc jienv, mienh hiuv hiuv naaic. God know what you have done. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv meih mbuo nyei hnyouv fai That is the most important. Naaiv se dongh jienv jiex nyei gorn mbuo hiuv duqv oix zuqc hiuv. The last thing I will talk about the women of God is Deix ga'naaiv oix gorngv taux nyei dongh wuov m'sieqv dorn dongh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei wuov deix wuov, their spirit. Weic ninh mbuo nyei lingh wuonh. When I talk about spirit, I mean that their spirit is connected with God all the time. Yie gorngv taux ninh mbuo nyei lingh wuonh se ninh mbuo nyei lingh wuonh naaic haaix zanc yaac caux jienv Ziouv fai caux jienv Ziouv maaih cien nyei nyungc. All these women of God have God in their heart. Mv fai mbuo gorngv taux gorngv mv deix m'sieqv dorn maaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo mba'nziu. And they know what they're doing is for God. Ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh nyei. And they get all their strength, their hope from God. Ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo duqv qaqv se yietc zungv se yiem Tin-Hungh daaih. They pray and they get their strength from God. Ninh mbuo yaac daux gaux, Tin-Hungh bun qaqv ninh mbuo, ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv tengx. So keep praying. Hnangv nor mv duqv dingh liouh nyei oc, oix zuqc daux gaux jienv mingh. You are women of God. God listen to you. Meih mbuo yietc zungv maaih Tin-Hungh nyei hnamv, benx Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn, Tin-Hungh yaac muangx mbuo nyei. And believe me, God will answer your prayer. Yie hiuv, ziouc sienx yie maah, yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yaac dau mbuo nyei daux gaux waac. Your faithfulness Meih nyei ziepc zuoqv hnyouv change everything. Yaac Tin-Hungh bun nyungc-nyungc Tin-Hungh. Keep praying for your children, grandchildren. Daux gaux weic meih fu'jueiv, weic meih guaax-fun, Tin-Hungh haih tengx duqv meih. Keep praying for your church, for your pastor, and for your leaders. Daux gaux weic meih nyei jiu-baang, daux gaux weic meih nyei jiu-baang fin-saeng, daux gaux weic meih nyei fu'jueiv fun, meih mbuo nyei jiu-baang dorngx. Your prayer is so important. Meih mbuo nyei daux gaux nyei waac za'gengh longc jienv haic oc. And a lot of women of God, your faithfulness in your prayer is the power that people don't see. Meih mbuo ziepc zuoqv nyei m'sieqv dorn, maaih Tin-Hungh nyei hnamv nyei m'sieqv dorn, meih wuov maaih ziex laanh mienh mv buatc lorqc. And believe me, this is the strength, the secret strength that a lot of people overlook. Naaiv se dongh wuov bingx jienv nyei mangc mv buatc nyei domh qaqv, dongh mienh mangc mv buatc nyei domh qaqv. All the women of God pray a lot more. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh m'sieqv dorn naaic, ninh mbuo gengh daux gaux camv jienv mingh aqv. Pray all the time. Zanc-zanc zungv daux gaux jienv nyei. And God will answer your prayer. Yaac Tin-Hungh yaac daux gaux mbuo nyei waac nyei. And this is the most powerful thing you can do for your family. Naaiv se dongh wuov hnangv mbuo gorngv nor, nernh jiex haic nyei yietc nyungc meih haih zoux weic mienh hmuangv doic. Pray for them all the time. Daux gaux weic ninh mbuo zanc-zanc aqv. Your children, your grandchildren. Yaac tengx meih nyei fu'jueiv yaac daux gaux weic meih guaax Your husband. Fai meih nyei nqox. Everyone. Dauh dauh mienh. And this is what God wants you to do. Naaiv se dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei gong. So far, I'm happy with you when you celebrate your 80th birthday today. Nor fam muoc, yie a'hneiv nyei laengz zingh Tin-Hungh yaac a'hneiv nyei meih duqv wuov buangv 80 hnyangx ih hnoi. You know that very few people can live up to 80. Meih hiuv duqv nyei niaa, wuov maaih mienh camv gau orqc, zungv ziangh duqv buangh naaiv 80 mienh ninh zingh. Anyone who come up to 80 to celebrate is a blessing. Hnangv mbuo gorngv naaiv, da'faanh haaix dauh duqv 80 hnyangx, mbuo daaih houc taux 80 hnyangx nyei wuov nyanc dauh naaiv, mbuo nyei, mbuo gorngv naaiv, gengh longx haic bun ninh mbuo. Especially with all the children, grandchildren, great-grand and great-grand. Mv zeiz kungx dongh naaic oc, mv baac lengc jeiv haic nyei duqv longx haic. Mbuo nyei guaav fun guaav faqv orqc, mbuo nyei douc guaav fitv fai maaih haaix nyungc orqc, mbuo gorngv yietc zungv dengx. So God love you so much. Tin-Hungh za'gengh hnamv meih camv gauh muonc. Keep up the good work. Mbuo gorngv mv duqv guangc, mv duqv dingh liouh meih zoux nyei wuov kuv gong. And God bless you. Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Many, many more years. One day I will come to preach on your 90th birthday. Gengh ziangh duqv sienx mienh camv nyei ziex hnyangx, zuov mbuo yie daaih taux buangv ninh zuov ziex hnyangx, yie zuov daaih taux naaiv tengx zunh doz gorngv taux. Or if I can live long enough, I come to celebrate your 100th birthday. Se gorngv meih haih ziangh duqv taux 100 hnyangx nor, yie mbuo zuov daaih jienv daaih taux aengx houc meih 100 nyei hnyangx nyei ninh zingh. Okay, let me pray with you. Ninh mbuo yie caux jienv mbuo daux gaux oc. Dear God, O yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, thank you for Pham laengz zingh bun Pham muoc and for her family. yaac weic ninh hmuangv doic. And thank you that you bless her so much. Yaac laengz zingh Ziouv meih gengh ceix fuqv bun ninh camv gau. Bless her with good health, Ceix fuqv bun ninh maaih baengh orn nyei ninh buonv-sin wangc siangx. with all the joy and happiness. Yaac bun ninh duqv buangv fim buangv eix a'hneiv njien-youh orn-lorqc nyei. To be the woman of God. Yaac bun ninh benx meih Ziouv nyei sieqv dorn hnamv meih Tin-Hungh. Make her life a blessing to so many people. Ziouv aac, ceix ninh nyei maengc daaih bun ceix fuqv bun ganh dauh orn ganh dauh nyei hnyouv. Especially to her own family, Yaac lengc jeiv nyei bun ninh hmuangv doic. to own church. Yaac nzung ninh bun taux ninh jiu-baang. I lift her up before you. Hnangv naaiv yie mbuo liepc ninh yaac jiu ninh bun meih Zaangc Diex. In Jesus' name I pray. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox yie daux gaux. Aamen. Aamen. Ziouv.